Shara shagu de e, jamra nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni hte KBC hpung masha ni yawng hpang de e, online mungga hku na kalang bai hkrum shaga dat nngai. Yesu a tsinyam gawm hte dai ni na Corona tsinyam ngu ai ga baw a npu hta e, Karai a mungga hpe anhte jawm myit mang yu ga. Marku laika daw kaba 14, kaji 36 hpe hti na nngai. Aba, Wa e, yawng mayawng hpe nang shabyin lu ndai, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya e. Rai timung, nye a myit n rai, na a myit she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni, mi kaw na pyi naw, tsinyam tsindam amyu myu anhte hkrum sha nga ai hkying ten hta, anan hta akan rai na, dai ni mungkan ting rau jawm hkrum ai ndai Corona tsinyam hkrum wa ai hkying ten hta, anhte ni grai n ra sharawng ga ai. Dai ni ndai ten hta anhte hkrai tsinyam hkrum ai mung n rai nga ai. Shara shagu mungkan shinggyim masha ni yawng hkrum sha hta sha n-ga na, machyi makaw ana tsinyam a majaw, lup wa ni hpring mat wa ai, tsi rung ni hpring mat wa ai, Yangon hkan e nga yang, quarantine center ni, hotel kaw e hpring mat wa ai. Dai ni anhte ndai Jinghpaw mung, Myitkyina kaw nga yang mung, taksu jawng ni, laika jawng, sharin jawng ni hta e quarantine center ni hpring mat wa ai. Shara mi kaw na shara mi de anhte ni n mai sa mat wa ai. Moi gaw shada da hku hku hkau hkau nga ga nga ya, dai ni gaw, pe 3 kaw na, ndai pe 6, dai ram hta e tsan tsan nga ga, nta kaw nga ga, nga na ai. Dai ni anhte grai manu mana re ai hkrun lam gaw anhte hkawm nga ni rai nga ga ai. Dai ni ndai zawn rai na, manu ai, tinang n ra sharawng ai hkrun lam ngu ai hpe, dai ni anhte kamhpa ai Yesu Hkristu mung, mungkan ga ntsa, sak hkrung hkawm sa hkying ten hta shi hkrum lai wa ai, shi gara hku ndai hpe e dang manga kau lu a ta? Marku laika daw kaba 14 kaji 32 kaw na anhte hti mat wa yu ai shaloi, Yesu gaw shi grai n ra sharawng ai, shi shalai kau mayu ai, ndai tsinyam gawm hpe shi lu ra na masa gaw shi du mat wa ai. Re shaloi gaw shi Getsemane sun de e shi sape ni hte e rau sa na ai, dai gaw e shi hpa baw galaw a ta nga shaloi gaw akyu hpyi ai. Re shaloi gaw, hpa majaw akyu hpyi wa a ta ngu lai gaw, gade n na yang shi gaw du wa na, ndai tsinyam tsindam gaw da, shi hpe e myit mak mat shangun ai. Grai myit ru myit tsang grai hkrum shangun ai mabyin re ai. Ngu jang, si hkra yawn kaba hkrum shangun ai mabyin re ai. Dai re ai majaw gaw, shinggyim masha re ai majaw gaw, shi mung ndai hpe e grai lai lu na n gwi ai. Dai majaw shi hpa baw hpyi a ta? Ga de she gum dagup hkra rai na shi hpyi nyem ai gaw, ndai tsinyam, ndai gawm hpe e ngai kaw na shalai kau ya rit, nga na, Kawa Karai Kasang hpang de akroi anoi hpyi nyem wu ai. Ga gaw gum dagup ngut ai hpang e shi bai rawt wa yu ai shaloi rai timung, shi lai ra na wudang hkrun lam, tsinyam gawm ndai gaw nan nan sha rai nga ai. Karai Kasang gaw ndai hpe e loi ai hku na n shalai kau ya sha, Yesu Hkristu hpe e lai di shangun ai masa hku na, ndai hpe e lajang ai lam hpe Yesu gaw shi yin la sai hte maren, matut na anhte Chyum laika bai hti mat wa yu ai shaloi gaw, wudang hkrun lam hkawm ai, shi hpe e rim la ai, zingri ai, jen sat ai shaloi rai timung, shi gaw gwi gwi si mani ai hte e, ndai manghkang hpe e shi gaw hkrum katup let e, shi gaw lai di kau sai. De a mahtai gaw hpa ta? Hkrung rawt ai lam rai nga ai. Si du hpe awng dang ai de hkrung rawt mat ai lam rai nna, shi nan mung bai hkrung rawt wa lu hta sha n-ga na, masha law law hpe asak jaw ya lu sai. Dai ni ndai masa gaw anhte hte mung maren sha rai nga ai. Anhte hkrum ai hpyen yen tsinyam ni aten grai na wa ai, lawan shalai kau ya rit ngu na anhte hpyi nyem ai. Nan nan naw rai nga ai. Majan tsinyam ni nan nan naw rai nga ai. Ya Corona tsinyam, langai ya hkawng ya ram hte anhte ni shangut kau mayu ai. Nan nan naw rai nga ai. Ru yak tsinyam bum gaw anhte kyu gade hpyi tim, nan nan naw rai nga ai. Anhte n kam lu ai ndai tsinyam gawm lawan shalai kau ya rit ngu timung, nan nan rai nga ai shaloi, dai ni anhte ndai hpe lai di lu hkra anhte shakut ra ai. Kalang lang prat hta tinang n chye na mat ai mabyin ni, tinang n ra sharawng ai tsinyam gawm ni hpe anhte lai di kau ra ai. Ngai Germany kaw du ai hkying ten hta e, bat mi jan nga hte e, Europe kaw e ndai Corona tsinyam grai kaba wa shaloi gaw, anhte ngai du ai taksu jawng ni mung pat kau ra mat wa ai, office ni pat mat wa ai, dai majaw gumhpraw ni mung n mai htup mat wa, hkawm mung n mai hkawm sa mat wa, rai shaloi gaw nbungli naw wa nga ra nga ai aten hta e, wa na hpe e dawdan kau ai hte maren, nbungli kaw mung, anhte masha 1000 jan htaw ai nbungli kaw ai, anhte marai jahku hpe sha, Munich, Germany nbungli pa kaw na ndai Bangkok de e htaw wa i, grai hkrit na zawn re ai masa kata gaw, tinang lai di mat wa ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe sha kam let e hkawm mat wa. Yangon du ai shaloi mung quarantine n hkrum u ga, ngu na grai kyu hpyi ai i, myit shana de kalang ta lu wa u ga, Karai Kasang e, quarantine n hkrum u ga, ngu na gade hpyi timung, byin mat wa ai lam gaw, 14 ya ting quarantine hkrum ai lam rai nga ai. Dai ni kalang lang anhte shalai kau mayu ai gawm ni, i, tsinyam tsindam ni, anhte hpe lai di kau shangun ai ahkying ten hta e, Karai Kasang gaw shalai kau lu na, i, atsam mung anhte hpe e jaw da chyalu rai nga ai. Ndai hpe gasat lu na, dang manga kau lu na, atsam mung anhte hpe jaw da chyalu rai nga ai. Anhte rau ai ahkying ten hta e, lapai lahkra de na shingra tara ni hpe mung yu nna, Karai Kasang anhte hpe shaga daw nga ai mungga ni hpe mung anhte ni hkap la chye ra nga ai. Ngai gaw shana maga rai jang, jawng wang kaw e ngai galoi mung lam hkawm ai. Rai shaloi gaw, lai wa sai February aten kaw na hpunlap ni grai run wa. Hpunlap ni run re shaloi gaw, lani mi na aten hta gaw, dai hpun kaba kaw na lap langai pyi n nga hkra yawng krin krin rai na run mat wa. Hpun dai hpe e yu ai shaloi gaw, myit mada shara sep kawp n nga ma sai, akrin rai mat wa. Shi a matu gaw tsaw dik htum ai hku na krin mat wa i, hpa n nga mat ai. I, kaya jahpa rai na, yawng krin na e, tsinyam tsindam hkrum ai zawn rai mat wa ai. Rai timung, bat lahkawng nga shaloi gaw, dai kaw na kangwi ngwi makru ni le wa. Ngut ai hpang e, ya bai wa yu ai shaloi gaw, grai sit lali na wum tsawm taw ai hpun kaba bai tai taw nga ai. Hpa baw hpe anhte mu la ra a ta? Shingra tara a kata kaw nan pyi naw, Karai Kasang gaw bai prut pru lu na, bai hkrung lu na atsam bang da ya chyalu rai nga ai. Dai ni kalang lang anhte n ra sharawng ai, anhte shalai kau mayu ai, tsinyam tsindam ni anhte a prat hta du wa ai ahkying ten shagu hta, dai gaw jahtum n rai nga ai. Anhte a kata kaw nan, dai hpe dang manga kau lu na atsam, bai hkrung rawt lu na atsam, bai sit lali lu na atsam, Karai Kasang gaw bang da ya chyalu re hpe anhte myit dum ra ai. Anhte maga na sha, anhte kata kaw na hkrung rawt wa lu ai, ndai atsam ni hpe prut pru shangun na, sit lali wa shangun na matu, ahkang jaw chye ra nga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte ndai zawn re, shamu shamawt n mai ai, shinggan n mai pru ahkying ten hta, anhte stay home rai na, grai myit hkri lit li ai ahkying ten ni hta, anhte hpa baw hpe myit dum ra a ta? Karai Kasang a chyeju majing ngu ai gaw, asak naw hkrung nga lu ai, ngu ai, ndai re hpe anhte myit dum ra ai. Ndai arang kaba hpe anhte gaw manat let e, atsawm sha manu shadan nna e, mai kaja ai asak hkrung lam, grau na sit lali wa lu ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap lu ra ai. Tinang shalai kau mayu ai, grai tsinyam tsindam byin dum ai ndai hpe anhte lai di wa ai shaloi, lai lu na atsam, anhte kata hta e prut pru wa lu ai re majaw gaw, dai ni ndai hpe anhte ni stay home ahkying ten hta, tinang n ra sharawng ai ndai corona tsinyam hpe lai di ai ahkying ten hta mung, anhte gaw gaw gap nga ra ai. Dai re majaw gaw, anhte langai hkrai ya stay home ahkying ten hta e, anhte mai byin ai daram anhte ni exercise galaw ga, gade n na yang, anhte June, July, August ni du wa na, re shaloi gaw lanam ta hta byin ai ana ahkya ni hte e grau rai na laja lana, n byin wa lu na matu, corona hte bai kayau, lanam ta na tsinyam bai rai shaloi gaw, anhte kata kaw sha e, n hpru n mai re, machyi makaw, si hkrung si htan ni grai law wa chye e. Dai shaloi gaw, hpa baw hte byin wa na ta ngu ai shaloi gaw, lup ting lup ra ni hpring na, ndai muk hpet htuk hpa hpa anhte ni byin mat wa na, re majaw, dai zawn re n byin hkra, anhte langai hkrai gaw, tinang a hkumhkrang hpe sadi maja let hkam kaja hkra, anhte ndai ten hta galaw la chye ra ai. Facebook ntsa gaw e, anhte ni hpa baw shadu sha ai ni hpe e, mara let ai, aten chyu shama ai lam ni hpe e, galaw na malai, anhte ni mara mung mara ga, dai hte maren tinang a hkumhkrang hpe mung, lani mi yawm dik minit 15, ndai exercise ni galaw ai, ndai lam ni hpe mung anhte galaw ra ai. Bai na ndai hkying ten hta gaw, anhte tinang a wenyi hpe e, tinang nan atsawm sha lit la na e, bawng ring hkra galaw ra aten rai sai. Anhte nawku jawng ni n mai sa mat wa e, hpung woi hpung sara ni hpe chyu kam di mung, anhte ni gaw n mai nga ai hkying ten hta, ndai hkying ten hta e, anhte gaw Hkristan hpung masha jet ai n jet ai, Hkristan hpung kanu kawa tai jet ai n jet ai hpe teng sha madun lu na ahkaw ahkang re ai. Dai majaw kanu kawa ni mung e, nta kaw e, tinang a kashu kasha ni hpe e, nawku woi kaw ai ni laban shani mung e, galoi mung tinang a hkringhtawng hte maren rai na e, Karai Kasang hpe shachyen ya ai magam bungli ni hpe anhte galaw ra ai. Ramma ni mung e, anhte tinang lu ai ahkying ten ni hta e, lani mi Chyum laika n hti ai hpe anhte ni n shalai ga, akyu hpyi ai hte Karai Kasang hte matut mahkai ai hku hkau lam ni hpe anhte galaw let, ndai hkying ten hta e, kadai mung kadai, kadai dinghku mung kadai, tinang a wenyi lam hte e seng nna, lanu lahku let e bawng ring hkra, galaw la na ahkying ten mung rai nga ai. Dai hte maren anhte myit masin hkam kaja sa i nga jang she, kaning re ai laru hpe mung anhte lai di lu na, anhte hkrum ai tsin-yam hpe mung lai di lu na re ai majaw, kanu kawa ni mung anhte ni kashu kasha ni hpe laika hti dan ai shingni madun ga, anhte kashu kasha ni hpe game ni chyu kasup, tinang nan mung online ntsa chyu wam dam hkawm ai, ndai hpe jahkring mi jahkring nna e, shawoi e, ndai n hti ga yu matut da ai laika ni hpe shaw hti rai let e, myit mang yu nna e, kashu kasha ni hpe mung yawm dik hkying hkum mi laika hti shangun ai zawn re ai ni rai sa i nga jang, myit masin hkam kaja na, prat hta e n hkrum ga yu ai tsin-yam tsindam ni hkrum katup wa ahkying ten hta lai lu na hkam kaja ai myit matsat lu na rai nga ai. Dai ni anhte ndai zawn re ni hpe anhte ya stay home ahkying ten hta, yak hkak jam jau hkrum ai ten hta anhte n shaman ai rai yang, anhte tsin-yam tsindam kaw na lai lu na n loi nga ai, myit mada shara mung anhte htum mat wa chye nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte tsawra kamhpa nga ai Yesu Hkristu pyi naw, mungkan ga ntsa hta e shi tsin-yam tsindam hpe e awng padang dip ai hku na gwi gwi lai di let e gasat mat wa ai zawn, dai ni anhte mung ndai zawn re lam ni hpe atsawm sha myit yu sumru yu let, anhte a kata kaw nan bang da ya chyalu rai nga ai, bai hkrung rawt lu ai atsam hpe atsawm sha myit dum jai lang let e, Yesu Hkristu a atsam rai hte matut na anhte gasat ra ai tsin-yam tsindam ana ahkya ni hpe anhte matut na gasat sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Jahtum hta e mungga langai, Chyum daw langai hpe hti na hpungdim dat mayu nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 27, kaji 14. Yehowa hpe myit mada nga u, dakan nga nna, na a myit dakring nga u, rai sa, Yehowa hpe myit mada nga u ga law. Akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring ai, daru magam ahkang aya hte hpring ai Yehowa Karai Kasang Wa e, dai ni 2020 ning, May shata praw 3 ya laban shani, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kata hta lawm nga ai nawku hpung sha yawng, myit mang hkrum let anhte tinang a kun dinghku hta nga let rai timung, Karai Kasang hpe shakawn shagrau nawku daw jau nga ahkying aten rai nga hte maren, ya ndai ahkying aten hta anhte yawng a matu akyu hpyi, Karai Kasang hte htinglu htingnai rai galaw nga ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte akyu hpyi ai lam, Karai Kasang kaw sit shang ai lam hpe hkap la shagying shadan ya rit. N hkum tsup ai yubak mara ni hpe e, Karai Kasang raw hkraw seng yang kau ya rit. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, law law ning rai nna me e, tinang a nawku htingnu ni hta e sa nawku na matu n mai byin ai ahkying aten re. Karai Kasang Wa e, tinang a nta kaw nga let rai tim, Karai Kasang hte mahku mara matut mahkai rai nna, nawku daw jau sit shang nga ai hkungga yawng hpe Karai Kasang hkap la shagying shadan ya rit. Nu wa hpung masha ji nban Karai Kasang kaw e htinglu htingnai sit shang ai akyu hpyi ai mahku nsen ni hpe hkap la shaman ya rit, ngu na akyu hpyi ga ai. Karai Kasang Wa e, ya ndai ten hta e byin nga ai mungkan ting hta e byin hkrum hkra nga ai coronavirus ngu ai ana zinli kaw nna mung, anhte Wunpawng sha ni lawt kawt wa lu mu ga, hpung masha ji nban ndai ana zinli kaw na lawt kawt lu na chyeju ahkaw ahkang mung jaw ya mi. Ndai ana zinli hpe tsi shamai ya nga ai ni, gawn lajang nga ai ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju jahpring ya rit ngu akyu hpyi ga ai. Ndai ana zinli byin ai majaw, kun dinghku kaw nga nna Karai Kasang hte htinglu htinglai rai nna, nta kaw nga let yak hkak ai rai timung, tinang a wenyi makam masham lam hta shagreng la nga ai, shakung la nga ai nu wa hpung masha yawng hpe Karai Kasang shadaw ya mi. Ja gumhpraw tam na yak hkak ai majaw, tinang a kun dinghku hta myi ru myi tsang nga ai ni law law rai nga ai yawng hpe Karai Kasang kaw e akyu hpyi ap nawng ya nga ga ai, Karai Kasang kaw na shadaw ya mi. Shada karum shingtau hkat ra ai lam ni hta pawn ba hkat karum n-gun jaw hkat rai nna, asak hkrung lu ai chyeju hte jaw ya mi, ngu Karai Kasang kaw akyu hpyi ga ai. Karai Kasang Wa e, ya ndai ahkying aten hta e anhte KBC ginjaw rung, ginwang ginjaw rung ni yawng, anhte magam galaw ai, magam bungli galaw ai lam hpe e jahkring da ra ai aten re. Rai timung yawng, tinang ang ai magam bungli hpe, hpung masha ni hpe zinlum ai magam bungli hpe e, Karai Kasang jaw ya machye machyang atsam marai hte matut na galaw gun hpai lu mu ga, shaman ya mi, akyu hpyi ga ai. Myu hte mungdan a matu shakut shaja taw nga ai, ap nawng taw nga ai yawng hpe myit dum ga ai, Karai Kasang a lam woi mada mara makawp maga chyeju jaw rit, akyu hpyi myit dum ya nga ga ai. Wunpawng mungdan shara shagu hta e nga ai nawku hpung ni, ning rai nna me e, myi hkyi lit lyi, myi ru myi tsang hkrum nga ai hpung masha ni yawng hpe myit dum ga ai, Karai Kasang shalan ai shadaw ai chyeju jaw mi, Karai Kasang matut na lam woi ya mi. Hpung masha ni ja gumhpraw tam na yak hkak ai majaw, nta kaw myit ru myit tsang nga, myit hkyi lit li nga yawng hpe Karai Kasang shadaw myit. Nawku hpung hpe woi awn nga ningbaw ningla yawng hpe mung machye machyang atsam marai n-gun lagaw jaw, hpung masha ni hpe grau kaja hku woi awn lu mu ga, Karai Kasang atsam marai n-gun lagaw jaw woi awn ya myit ga, Karai Kasang shaman ya myit ga, akyu hpyi ya nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, ya dai ni, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hta lawm nga nu wa hpung masha ni, ning rai nna byin hkrum hkra rai timung, anhte hkalup makam kaw na n yit n hprai sha, tinang a makam masham, tinang a nawku hpung hta e maju jung rai nna Karai Kasang hte matut mahkai rai nna, wenyi makam masham lam hta ngang kang bawng ring wa lu mu ga, Karai Kasang shaman ya myit ngu mung, kyu hpyi ga ai. Dai ni, ning rai nna me e, nawku hpung masha ni hpung a magam bungli lam ni hpe jahkring da ra rai timung, gaja wa Karai Kasang hte grau nna ngang kang ai makam masham lam hta e gaw gap la lu mu ga, hkawm ai sa ai mahkra hta sadi saga ai hte, mungdan asuya a matsun madun ai hta e gaja wa hkan nang hkan sa rai nna, bawng ring galu kaba wa lu ai nawku hpung masha ni byin tai lu na matu mung Karai Kasang shaman ya myit. Karai Kasang Wa e, dai ni ning rai nna me e, ana zinli a majaw byin hkrum hkra nga majaw myit ru myit yak hkrum nga ai hpung masha ni anhte law law rai sai hpe chye lu ga ai, yawng hpe kyu hpyi myit dum ya nga ga ai, Karai Kasang kaw na shamai shatsai ai hkam ja n-gun lagaw rawng wa chyeju jaw ya myit ngu mung kyu hpyi ga ai. Dai ni ning rai nna anhte makam masham nawku hpung n bung ai rai timung, ndai magam bungli hpe myit hkrum mang rum let e, ana zinli hpe jawm gasat ninghkap ai magam bungli hta e jawm gaw gap nga, galaw shachyen ja nga yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya myit. Ja gumhpraw tam ai lam kaga, pukan bau magam bungli lam hku na shakut shaja ai ni yawng hpe mung Karai Kasang matut na woi lakawn la ya myit. Dai ni KBC Shingwang ting hta e, anhte rau sha laban nawku daw jau ai lam hpe e, ning rai nna me e, gang hkau hku na me e, rau sha nawku daw jau nga ai ni yawng hpe Karai Kasang hkap la shaginng shadan ya myit. Anhte kyu hpyi ai lam ni hta n hkum n tsup n ging dan ga ai mahkra hpe jahkum zup shaman chyeju jaw ya lu ai, anhte amyu Wunpawng sha ni hpe mung tsawra let yubak ningsing htawng kaw na shalawt la nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let kyu hpyi ap nawng ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe n ging dan n hkum tsup ai rai timung, yubak ningsing htawng kaw na hkye hkrang shaw la ai, anhte hpe lam woi nga ai, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang kaw na tsawra n gaw n wai shawang myit. Chyoi pra ai Wenyi a lanawn lakawn ai ngwipyaw simsa kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara mahkra gaw, dai ni, chyoi pra ai laban nhtoi hta e, shara shagu hta du nga ai nu wa hpung masha chyi nban, Karai Kasang hta e matut mahkai nawku daw jau sit shang nga ai yawng a ntsa dai chyeju akyu ara ni ya kaw na tut nawng dinggrin anga nga shangun ya nu ga law. Amen.